dans une grande ville d'Afrique où les klaxons ont remplacé le chant des oiseaux. Vivait Malik, un jeune photographe qui rêvait de capturer l'âme du monde à travers son objectif. Il aimait les visages, la lumière, les histoires qu'on devine derrière les yeux. Mais depuis quelque temps, quelque chose manquait à ses photos. La vie semblait terne, sans éclat, sans émotion. Chaque jour, il traversait les mêmes rues, les mêmes marchés, les mêmes visages pressés. Et pourtant, au fond de lui, il cherchait une présence. Quelque chose qu'il ne pouvait pas nommer. Un regard, une vibration, un souffle. Un soir, le ciel s'assombrit. Une pluie lourde s'abattit sur la ville. Les passants couraient pour se protéger. Mais au milieu de la place, une jeune femme dansait. Elle ne fuyait pas la pluie. Elle la célébrait. Ses pas touchaient à peine le sol. L'eau semblait suivre la cadence de ses gestes. Ses yeux brillaient comme deux éclats de lune. Malik, fasciné, leva son appareil et prit une photo. Mais sur l'écran, elle n'y était pas. Rien, juste la pluie. Le cœur battant, il s'approcha. « Tu n'as pas peur d'être malade ?» Elle répondit calmement. « On ne tombe pas malade de ce qui nous a donné la vie. » Son nom était Naïla. Et avant qu'il puisse dire un mot de plus, elle s'éloigna dans la pluie, comme un mirage. Si cette rencontre te touche déjà, abonne-toi pour ne rien manquer de la suite de ce conte. Les jours suivants, Malik chercha Naïla partout. Au marché, à la gare, dans les ruelles. Mais elle restait introuvable. Pourtant, chaque fois qu'il prenait une photo, elle apparaissait en arrière-plan. Une silhouette floue, un reflet dans l'eau, un visage dans la brume. Son art changea. Ses photos devinrent vivantes. On y sentait la pluie, l'émotion, la beauté brute. Les gens venaient de loin pour voir son travail, sans savoir qu'à travers chaque image, Malik cherchait la femme de la pluie. Une nuit, alors qu'il développait ses clichés, une voix résonna derrière lui. « Tu continues à me chercher, mais tu ne me trouveras pas avec tes yeux. » Il se retourna. Naïla était là, vêtue d'une robe bleue qui semblait faite d'eau et de lumière. Elle posa sa main sur son appareil photo. Les lumières de la pièce se mirent à danser. « Tu veux capturer la beauté, Malik. Mais la beauté ne se garde pas. Elle s'éprouve. » Et pour la première fois, Malik sentit son cœur battre autrement. Les jours qui suivirent furent magiques. Il se retrouvait sous la pluie, au bord des lacs oubliés, dans les ruelles silencieuses après l'orage. Elle lui parlait du royaume des eaux, où les esprits veillent sur les rivières que les hommes détruisent. Il lui parlait du monde des humains, de leurs rêves, de leurs douleurs. Peu à peu, Malik tomba fou amoureux. Mais plus il l'aimait, plus Naïla semblait triste. Une nuit de pleine lune, elle lui dit « Je ne suis pas comme toi, Malik. Je suis fille de l'eau. Si je reste trop longtemps parmi vous, je me dissous dans vos peines. » Il voulut la retenir. « Reste, je t'aime. On trouvera un moyen. » Elle secoua la tête. « L'amour n'est pas une cage, il est un passage. Et ton passage doit te mener vers la lumière, pas vers l'oubli. » Mais Malik refusa. Alors désespéré, il prit une dernière photo d'elle. Quand le flash s'éteignit, Naïla avait disparu. Les semaines passèrent. Malik ne sortait plus. Il ne mangeait plus. Il regardait cette dernière photo chaque nuit. Et un soir, sous un ciel d'orage, il marcha jusqu'au vieux pont de la ville. La rivière grondait en dessous, puissante, vivante. Il ferma les yeux et murmura. « S'il faut plonger pour t'aimer, que l'eau me juge. » Et il sauta. Mais l'eau ne le noya pas. Elle l'accueillit. Elle l'enveloppa comme une mère. Depuis ce jour,
on dit qu'à chaque grande pluie, les habitants entendent un rire lointain et le clic d'un appareil photo. Certains jurent avoir vu deux silhouettes marcher main dans la main sur les flaques d'eau. Et dans les galeries d'art, les photos de Malik brillent légèrement quand il pleut. Comme si l'eau elle-même venait dire merci à celui qui a su aimer au-delà du monde visible. Si tu crois encore à l'amour vrai, like cette vidéo. Et abonne-toi pour découvrir d'autres contes africains pleins de mystères et de vérité. Car l'amour vrai ne retient pas. Il révèle. Ceux qui aiment sans peur traversent même les rivières du destin.